Diolch yn wedi. Diolch yn wedi o Dduw am gyfle arall i ddod yma ger dy fron ac i ni yn cyflwyno'n hamser i ti. Ni'n gofyn i ti bresynoli dy hun yn ein plith. Yn gofyn am yr tywalliad o'r nef y bydd dy ysbryd yn cael ei dywallt arnom ac y byddi di ar waith yn ein plith ni, ymhlith yr rhai sydd yn ddigred ac ymhell o dy bethau di. Ni'n gofyn y byddi di ar waith yn rymus yma yn ystod y dydd ac yn ystod y dyddiau sydd i ddod. Ter di'n plith, ni'n gofyn i hyn o drwy enw ac heiddiant i'n harglwydd Iesu Crist. Amen. Dewch ni ddechrau'n gwasanaeth trwy ganu'r emyn rhif 202. 202. Iesu llawnder mawr yn nefoedd, gwrando lef i'n eiddyl gwan, sydd yn gorwedd wrth dorsedd ac yn codi i lef i'r lan. 202 gen i sefyll i'w chanu.
Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na luniau ysgafn drws nesaf yn y neuadd. Fe fydd ein cwrdd gweddi misol sy'n cael ei gynnal ar y trydydd nos Iau o bob mis, yn cael ei gynnal mis Medi 21 am hanner awr 7. Felly cwrdd gweddi misol nos Iau Medi 21. Oedfa nesaf pnawn Sul am hanner awr wedi 3. Nawr wrth i ni gymryd y casgliad, gwyn ni ganu tra'r ein heithiad am yn rhif 434. 434. Bydd am darlleniad o'r Efengyl yn ôl Marc, y benod gyntaf. Marc, penod 1 ac yn dechrau'n adnod 16. Marc, penod 1, adnod 16. Ac fel yr oedd fe yn rhodio wrth fôr Galilea, fe a ganfu Seimon ac Andreas ei frawd yn bwrw rhwyd yn y môr, canis pysgotwyr oeddynt. Mae'r Iesu ddywedodd wrthynt, deuwch ar fy ôl i a gwna fi chwi fod yn bysgotwyr dynion. Ac yn ebrwydd gan adael i'r rhwydau a y canlynasan ef, ac wedi iddo fyned rhagddo ychydig oddi yno, fe a ganfu Iago fab Zebedeus ac Ioan ei frawd ef, a hwy yn y llong yn cyweirio'r rhwydau. Ac yn y man fe a'i galwodd hwynt a hwy a dawsant ei tad Zebedeus yn y llong gyda'r cyflogyddynion ac a eithant ar ei ôl ef, a hwy a eithant i mewn i Gapernaim, ac yn ebrwydd ar y dydd Saboth wedi iddo fyned i mewn i'r synagog fe a thrawiaethodd. A synasant wrth i a thrawiaeth ef, canis yr oedd fe yn ei dysgu hwy megis un ag awdurdod ganddo, ac nid fel yr ysgrifenyddion. Ac yr oedd yn ei synagog hwy ddyn ac ynddo ysbryd aflan, ac fe a lefodd, gan ddywedyd, och, be sydd i ni awnelom a thi Iesu o Nazareth, a ddeithos ti'n difetha ni, mi ath y dwaen pwy ydwyt sanct Duw. Yr Iesu cyrraeddodd ef gan ddywedyd taw a dos allan ohono. Yna wedi'r ysbryd aflan i rwygo ef a gweiddi a llef uchel, fe a ddaeth allan ohono, ac fe a aeth ar bawb draw, fel yr ymofynasant yn ei misg ei hunan gan ddywedyd, beth yw hyn? Pa thrawiaeth newydd yw hon? Canis trwy awdurdod yma fe yn gorchymyn yr ysbrydion aflan a hwy yn ei fyddhau iddo. Ac yn ebrwydd yr aeth sôn amdano dros yr holl wlad o amgylch Galilea. Ac yn y man wedi iddynt fyned allan o'r synagog, hwy a eithant i dŷ Seimon ac Andreas gydag Iago ac Ioan. Ac yr oedd chweger Seimon yn gorwedd yn glaf o'r cryd, ac yn ebrwydd y dywedasant wrtho amdani hi. Ac fe a ddaeth ac ei cododd hi i fyny, gan y maflyd yn ei llaw hi, a'r cryd a'i gadawodd hi yn y man, a hi a wasanaethodd arnynt hwy. Ac wedi iddi hwrhau, pan fachludodd yr hael, hwy a ddygasan at yr holl rai drwg ei hwyl, a rhai cythreilig,
a'r holl ddinas oedd wedi ymgasglu wrth y drws, ac efe ei Iachau lawer o rai drwg ei hwyl o amryw heintiau, ac yfwriodd allan lawer o gythreiliaid, ac yn iadawodd i'r cythreiliaid dywedyd yr adweinant ef. A'r bore yn blygeiniol iawn wedi iddo godi, efe aeth allan, ac aeth i le anghyfanedd, ac yno y gweddiodd. A bydde bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn i ti unwaith eto, Dduw, am gyfle arall i ddod yma ger dyfron, ac i ni yn diolch i ti am gyfle i ddod i'th di ac i gannu dy glodydd, i alw ar denw, i ddarllen dy air, i wrando ar ffordd iachawdwriaeth, ac o Dduw i ni yn ddiolchgar i ti am y fraint yma ein bod yn gallu dod i'r fath le, i ddod i brofi o'th bresenoldeb ac i ddysgu mwy amdana ti. Ond o Dduw, os nad wyt ti yma yn ein plith, yna ofer yw ein hymdrechion, ac felly o Dduw i ni yn gofyn y bydd y bresenoldeb yma yn ein plith. Y bydd bob yr un ohonom yn teimlo dy agosatrwydd, yn ymwybodol o ddysbryd ar waith yn ein heneidiau ni, ond hefyd o Dduw yn ymwybodol dy fod ar waith yn ein plith ni, yn gyffredinol ac hefyd yn uniongyrchol yng nghalonau'r rhai yma, yr rhai sydd dal yn dy wrthod di o Dduw, i ni'n gweddio y byddu di yn dod ac yn gwneud gwaith yn ein plith. O Dduw, i ni hefyd yn gwybod dy fod i yn Dduw sydd yn sofran, ac felly o Dduw hyd yn oed tra bod ein hoedfa ni yma, a falle rhai yn ymuno gyda ni trwy'r we yn gweddio hyd yn oed ymhalu bynnag y byddan nhw yn ei hystafelloedd ar eu pennau hunan efallai, o Dduw, yr wyt ti yn gallu dod trwy nerth yr ysbryd glân ac yn gallu agor llygaid y deillion ac yn gallu peri iddynt weld eu pechod ac i weld eu hangen am waredwr. Yr wyt ti hefyd, o Dduw, yn abol i weithio yn yr rhai sydd yn gwbl bell o dy bethau di, sydd ddim yn dod yn agos i gliw yr Efengil, o Dduw, sydd wedi cau y drws yn glep i bob peth sydd yn ymwneud â ffordd iachawdwriaeth. Ac o Dduw, yn awr trai bod nhw yn ei bydolrwydd ac yn ei anghrediniaeth ac yn ei hawydd i droi cefn, o Dduw, i ni yn gweddio bydd yr ysbryd ar waith hyd yn oed felly, yn agor ei llyged, yn dod ar rhywbeth i gof, yn dod ar rhywbeth fydd yn pigo'r cydwybod, o Dduw, y bydd na eogrwydd yn dod drostynt. Ni'n gofyn o Dduw, yr wyt ti'n gallu dod â pobl ar ei traws. Cristnogion o Dduw fydd yn gallu rhoi y gair, yr wyt ti wedi drefnu cyn seiliad y byd. Y gair fydd yn peri y byddant yn dod i geisio dy wyneb di. O Dduw, i ni yn gofyn y byddu di yn gwneud pethau felly heddi, y byddwn ni yn cael gweld y law di yn gweithio yn rymus yma ac ymhellach i ffwrdd. Ac o Dduw, mae ti fydd yn cael y mawl a'r clod yn y wlad hon, o Dduw, a brofodd gymaint ac eto, o Dduw, bellach sydd yn mynd yn bellach ac yn bellach i dywyllwch. O Dduw, hyd yn oed y pethau gorau am ein gwlad ni, i ni'n gweld rheini, o Dduw, yn cael ei llygru hyd yn oed fwy wrth i'r misoedd fynd heibio, wrth i ni weld anfoesoldeb, wrth i ni weld anghrediniaeth yn gwthio i ffen, ac yn cymryd o Dduw y lle blaenllaw yn ein cymdeithas ni, lle gynt hyd yn oed oedd e ddim mor flaenllaw, ond yn ystod y misoedd diwethaf mae ni'n gweld, o Dduw, sut y mae hyn yn cymryd gafel hyd yn oed ar y pethau gorau sydd am ein gwlad ni. Ac felly, o Dduw, i ni'n gofyn ti faddau ni ac i drigarhau wrthym ac i ddychwelyd i'n plith. I ni'n gofyn am ddyddiau gwell. I ni'n gofyn, o Dduw, ar i ni gael ymweliad o ddifri ac yn gofyn am y dyddiau lle bydd tyrfaoedd o bobl yn dyfoliannu di ac yn dyrchafu dy enw. Diogela ni, o Dduw, yn hyn o beth, i ni mor ymwybodol o ymosodiadau'r un drwg ac yn gofyn i ti gadw'r un drwg i ffwrdd ac i nerthu ni nawr yn ein hyddoliad. Helpa ni i ddyrchafu dy enw gorywch pob enw arall. Ter dim plith, i ni'n gofyn hyn oll felly trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.
Dewch ni ganu am rif 459, 459, gwell dy drigaredd di a ddhedd na'r byd, na'r bywyd chwaith, ac ni all angel gyfri ei gwerth I dragwyddoldeb maith. 459 gen I sefyll i'w chanu. Bydd awen testyn o'r Efengil yn ôl Marc y benod gyntaf ac adnod 31. Marc penod 1, adnod 31. Ac efe ddaeth ac a'i cododd hi fyny, gan y maflyd yn ei llaw hi a'r cryd a'i gadawodd hi yn y man, a hi a wasanaethodd arnynt hwy. Nawr, yn gyson drwy gydol bywyd yr arglwydd Iesu Grist, ni yn darllen ac yn clywed amdano yn gweithio lles pobl. Dyna fi ei hanes o'r cychwyn hyd y diwedd ac yn dal I fod. Roedd ganddo amser I helpu, amser I Iachau. Lle bynnag roedd na angen, roedd ni'n darllen am yr Iesu yn chwilio am gyfle ac pa bynnag adeg y bydde cyfle'n dod ar ei draws I lwybre, mi roedd e'n awyddus I helpu. Fan hyn ni'n darllen roedd wedi bod yn pregethu ac yn athrawieithu yn y synagog. Ac yna, mae e'n delio ar dyn oedd ag ysbryd aflan ynddo, ac hyn oll yn dangos unwaith eto I barodrwydd bob adeg I helpu eraill, yr rhai mewn angen, hyd yn oed ar ôl pregethu ac ar ôl athrawieithu, yna mae e'n delio â phobl. Ac ni'n darllen wedyn yn yr adroddiad yma ni wedi I weld yn y benod gyntaf o'r Efengil yn ôl Marc. Ni'n darllen yn adnod 29, fe aeth yn ôl at di Seimon Pedr, adnod 29, ac yn y man wedi iddynt fyned allan o'r synagog,
pwy a eithant I di Seimon ac Andreas gydag Iago ac Ioan. Felly dyma yw'r sefyllfa y mae newydd bod yn pregethu, mae wedi bod yn dysgu'r bobl, mae wedi bod yn iachau hefyd, ac nawr mi fydde fe siŵr o fod wedi blino. Mae unrhyw beth o'r fath yn cymryd tipyn allan ohonoch chi yn gorfforol, ac I ni'n gwybod mae dyn oedd Iesu, Grist a Duw, ond fel dyn yr oedd e'n blino, yn sicr yr oedd e'n blino, ac felly mi fydde fe wedi blino ar yr achlysur yma hefyd. Ac yn enwedig pan ni'n meddwl falle mwy na darlithio. Os ydych chi'n darlithio, mae e'n cymryd rhywfaint allan ohonoch chi. A pan ni'n dysgu dosbarth, falle un wers, falle mae hwnna'n cymryd rhywbeth mas ohonoch chi. Ond mae yna rhywbeth am bregethu ac athrawieithu sydd yn cymryd cryn dipyn allan ohonoch chi. Mhob ystyr y gair. Dim dim ond yn feddyliol ac yn gorfforol, ond yn ysbrydol. Mae yna rhyw flinder llethol bydde yn dod ar draws gweithio yn yr arglwydd ac yn sicr fan hyn Iesu Grist ei hun, mi fydde fe wedi, bydde'r un drwg wedi bod yn ffyrnig yn enwedig yn y cyd-destun yma, ble roedd yn delio yn uniongyrchol ar un drwg, ac mi fydde yna ymosodiadau wedi bod, ac yn siŵr o fod yn gorfforol, mi fydde fe wedi blino. Ac eto'n barod I Iachau, wedi blino. Ac mae yna gysur yma I rai heddi, I bob un ohono ni yn sicr I rai. Mae'r un drwg yn aml yn dod â phryderon ar un traws rhesymau pam na ddylsyn ni ddod at Iesu Grist. Ac falle ni'n dechrau, mae'r rhai yn cael y pryderon hynny nad ydyn ni'n ddigon da, neu'n ddigon cryfyddol, neu'n ddigon selog, ac felly fydde'r Iesu ddim yn awyddus sy'n helpu ni. Wel, o ble chi'n cael y syniad yna, dim ond o'r un drwg y mae syniadau felly'n dod, os dim nunlle yma lle mae'r Iesu'n dweud nad yw yn barod. Mae'r enghraifft yma, unwaith eto yn enghraifft arall o'r Iesu'n barod I iachau ac I helpu ac I fod o gymorth. Felly be bynnag mae Satan yn dweud wrthoch chi, allwch chi fentro mae celwydd ydyw. Ond efallai, mae'r rhai yn teimlo hefyd nad yw'r Iesu yn mynd I ddelio â chi gan iddo weithio nghalon rhywun arall efallai. Mae rhyw fath o resymeg rhyfedd gan rhai yn meddwl, falle bod chi'n gwybod am ffrind sydd wedi dod I gredu neu sydd wedi cael help, a chi'n meddwl, wel, pwy ydw I? Ac felly yn gwan galoni ac yn falle yn anobeithiol am help. Wel, mae'r adnodau yma drwyddi draw yn dangos I chi mae'r Iesu'n barod I helpu un ar ôl y llall. Os unrhyw beth, mae e'n arwydd ei fod yn fodlon eich helpu chi. Mae'r darn yma efallai, wrth I fi edrych ar hwn eto, ar ôl paratoi, o'n i'n meddwl am y fath o gymdeithas I ni'n byw ynddi, ac mae yna rhyw ddwyster i'r pechod yn ystod y flwyddyn diwethaf. Yn sicr, mae yna rhywbeth wedi digwydd ers haf ddiwethaf i'r haf yma. Mae yna elfen bod cymdeithas wedi mynd yn fwy I fryntni ac I anfoesoldeb ac I anghrediniaeth ac I ddyrchafu dwrn yn erbyn Duw. Mae yna rhywbeth am natur. Bob tro I chi'n edrych ar y newyddion, bob tro chi'n darllen papurau newydd neu'r wefan y newyddion, bob tro mae yna rhyw agenda yn does na I ddod ac anghrediniaeth ac anfoesoldeb o bob math. Ac mae yna rhyw gryfder fel petai yn ei anghrediniaeth ac yn ei hanfoesoldeb nhw. Mae bron iawn wedi mynd ei fod yn gorfod cael ei wthio arno ni o bob cyfeiriad. A be bynnag y byddwn ni'n ei ddweud, mae bron iawn pobl yn mynd allan ei ffordd i'ch dal chi mas am ddweud rhywbeth. Allech chi ddychmygu nawr, bron iawn mae rai bod nhw'n falus ym mhob cyd-destun o gymdeithas, yn sicr mewn swyddi cyhoeddus, os newch chi fentro dweud unrhyw beth am unrhyw anfoesoldeb, yna mi fyddwch chi mewn trwbl. Yn siŵr o fod colli'ch swydd. Dyna pa mor hemp mae wedi mynd. Gwyd ni'n meddwl am y cyd-destun yma. Dwi'n meddwl, I bwy yma'r neges yma? Wel, yn sicr, ni'n credu mewn sofraniaeth Duw ac yma'r neges yn gallu cael ei ddefnyddio I gyffwrdd â llawer. Ond efallai byddwch chi'n meddwl, falle'n addas i'r rhai hynny sydd ddim efallai yn codi dwrn ar y funud tuag at Duw. Efallai sydd yn gwan galoni efallai. Efallai sydd fel mam yng nghyfraith Pedr fan hyn, yn sal ac yn gorwedd yn ei gwely.
ac ddim yn gallu helpu hunan. Falle mae math yno o bobl, does dim llawer o'r rheini nagos. Mae'r mwyafrif tu fas, mae'r ffaith dydyn nhw ddim yma nawr efallai'n arwydd o'i caledwch nhw. Y mwyafrif llethol o'r brifddinas yma. Dim bwriad i wrando ar air Duw ar y sil. Dim bwriad i ddod i'r cwrdd. Dim bwriad i waddoli ef. Ac mae hwnna yn rhyw fath o styfnigrwydd ac yn palu twll dyfnach i roi'r gwreiddiau pechod ac angrediniaeth yn bellach i mewn. Ac fel pan ych chi'n adeiladu ffens, mae fel beth mae'n rhaid chi roed yn y ddaear ac palu twll twfn ac yna rhoi concrit ar ei benne. Dyna sut mae rai pobl yn byw. Maen nhw yn sefydlu eu hun mor gadar yn ei angrediniaeth. Maen nhw'n aros tu fas ac yn dweud, fydda i ddim yn dod i'r cwrdd. Fydda i ddim yn dod. Ac yna eraill, yng nghanol hynny, yna yn codi breichiau i'r awyr ac yn dweud, dwi yn mynd i wthio fy agenda i o anfoesoldeb ac angrediniaeth. Ac yma nhw'n rhemp. Ac mae'r newyddiadurwyr yn gwbl eog o hyn. I chi'n gweld y papurau newydd ar gwefannau newyddion. Mae yn un peth ar ôl y llall yn gwthio anfoesoldeb ac angrediniaeth. Ac i ni yn ymddiried, petai un o'r rheini'n gwrando ar y neges, rhywsut fe fydd sofraniaeth Duw yn peri i rywbeth i helpu nhw. Ond efallai bod y neges yma am fwy am yr rhai sydd yn dod i'r capel o dro i dro, neu efallai sydd ddim yn dod i'r capel, efallai sy'n gwrando ar y we ac yn teimlo bod pethau mynd ar chwal yn y byd yma, ac yn ei bywyd yn nhw. Ac efallai hyd yn oed ddim yn dod i'r capel bod nhw'n dyheu am cael bod, ond maen nhw'n teimlo rhywan, a falle teimlo rieog, a falle rhagrithiol, a teimlo fedra i ddim dod, achos dwi'n mynd i bod o'r blaen, a fel y dadleuon yma, ni'n meddwl, fedra i ddim dod i'r capel, dwi ddim yn ddigon da, neu fedra i ddim dod, dwi'n mynd i bod ys blynyddoedd, sut fedra i ddod? A gymaint o resymau, mae Satan yn dod ac yn sibrwd nhw i chi, ac yn dweud, na, peidiwch am mynd, achos chi ddim yn ddigon da. Wel, i'r fath yno berson tybiwn ni yw'r neges yma. Wel, yn gyntaf, hoffwn ni edrych ar y cais am gymorth, ac yn ail y cysur y ceidwad, ac yna canlyniad yr iachad yma. Wel, yn gyntaf, cais am gymorth. Mae yna wers yma i ni gyd. I chi os ydych mewn angen yma heddi, neu os oes falle dim reidrwydd chi eich hunan, falle os oes baich gennym am rywun arall, am ryw rai, efallai bod y neges yma i ni yma heddi. Hanes yma am Iesu Grist yn dychwelyd o'r synagog i dŷ Seimon Pedr. A gyda fe mae frawd Andreas, Iago ac Ioan a'r Iesu, ac yna i ni'n gweld yn y tŷ, falle bod gwraig Pedr yna, mae'n bosib yn diw, siwr o fod yr oedd ei wraig yno, ond yn sicr oedd ei fam yng nghyfredd yno, ac yr oedd hi yn y tŷ gyda nhw, felly ni'n cymryd yn ganiataol, ond i bai bod ei wraig allan, ond siwr o fod yr oedd hi yno. Ac felly mae'r Iesu yn dod gyda Pedr, Seimon Pedr, Andreas, ei frawd, Iago ac Ioan, gwraig Pedr, siwr o fod, ac yn sicr y fam yng nghyfraith. Adnod 30, ac yr oedd chwegr, mam yng nghyfraith Seimon, yn gorwedd yn glaf o'r cryd, ac yn ebrwydd y dywedasant wrtho amdani hi. A siwr o fod wedi'r Iesu eistedd am gyfnod, achos fel ni'n dweud ar y dechrau, mi fydde fe wedi blino. A siwr o fod yna yw'r sefyllfa, wedi dod i'r cartre, falle eistedd neu gorwedd neu beth bynnag, ac wedi bod yn brysur, ac y frwydr ysbrydol yn dod wyneb yn wyneb ar un drwg ei hun a'i ysbrydio'n aflan ac ei elynio ne, ac yn athrawieithu, mi fydde wedi cymryd allan ohono fe, cryn dipyn. Ac ar ôl cyfnod, mae'r dynion yma'n dod dweud wrth yr Iesu am y fam yng nghyfredd am y claf. Ac efallai dyma'r cam cyntaf ym mhob achos i ni'n gwynebu. At bwy ydyn ni'n troi yn gyntaf? Wel, o'n i ddylsen ni fod yn troi at yr arglwydd Iesu Grist bob tro yn gyntaf. Nawr, gai cyn mynd ymhellach fan hyn. Wrth gwrs, yma yna reidrwydd ac bron iawn, wel, yn sicr mi fysa ni'n dweud heb cwestiwn. Os oes yna rhywun yn sal yn y teulu, beth ydyn ni'n neud? Wel, allai ddweud chi beth i ni'n neud, i ni'n pigo'r ffôn ac i ni'n ffonio'r meddyg. Ffonio'r meddyg bob tro. Ac i ni'n gofyn am y pwyntiad. Nawr, wrth gwrs, mi fyddwn ni wedi gweddio ac yn troi at yr arglwydd yn syth, hyd yn oed cyn ffonio'r meddyg. Ond o fe'n eiliadau mi fydde hynny wedi bod, ydy ddim yn esgeiluso ein dyletswydd i ffonio'r meddyg.
A dim anghrediniaeth yw hynny yn sofraniaeth Duw. Mae Duw yn ei sofraniaeth wedi darparu meddygon i ni. Ac felly mae yn bechod yn fy marn ni i rywun i ddweud dwi ddim yn mynd i fynd at y meddyg a gobeithio y bydd Duw yn ateb yng ngweddi. Dim dyna'r ffordd. Mae siarad felly yn ffolineb llwyr. A mynd fentrwn ni ddweud yn anghysgrythurol. Mae angen i ni defnyddio'r meddygon. Ond yn wastad i ni'n troi at yr Iesu hefyd. Ac yn gofyn iddo fe helpu ni. Yn yr un ffordd, mae'n rhyfedd, ond yw e, pe tawn ni mewn trafferth, a bod na rhyw broblem, a rhyw ddamwain di digwydd wedwch chi, a mae rhyw achos yn ein herbyn ni. Beth ydw i'n mynd i wneud? Dwi'n ffonio'r cyfreithiwr. A dwi'n anghrediniol na fydd yr Iesu'n gofalu amdano i? Nag ydwyf. Mae'r Iesu wedi rhoi cyfreithwyr iddyn ni i'n helpu ni yn yr achosion llys yma ac i roi y cyngor ac i'n helpu ni trwy'r pryderon i ni yn ei wynebu. Ond i ni'n troi at yr Iesu hefyd. Mewn ysgolion, mae'r rhaid cael undebau ac mae nhw gyda ffyrdd i'ch helpu chi. Ac felly, os oes yna broblem yn codi, dyna chi hirt petai rhywun yn dweud dwi'n credu fyddai'n mynd at yr undeb a cael help cyfreithiol. Wel, am hirt. Mae'r Iesu yn ei sofraniaeth, mae Duw yn ei sofraniaeth wedi darparu rhai ni sydd yn gallu'n helpu ni. Ond i ni hefyd yn troi at yr arglwydd mewn gweddi ac yn gyntaf ath trwy gydol y broses o beth bynnag yw e. Ac felly ffôl yw'r rhai na fydde yn defnyddio'r hyn y mae'r Iesu wedi rhoi i ni o fewn bywyd pob dydd. Ond fe ddylsen ni droi at yr Iesu yn gyntaf. Mewn gweddi, trwy gydol y broses, trwy gydol y salwch, i ni'n troi at yr Iesu. Ac i ni'n gwybod yng nghanol hyn i gyd, pwy sydd yn rhoi y gallu i'r meddyg i achau ta beth? Duw yn ei sofraniaeth. Pwy sy'n rhoi'r gallu i'r cyfreithwyr i'n helpu ni? Duw yn ei sofraniaeth. Felly ni'n dal yn pwyso ar yr arglwydd, ta beth yn yr holl ddarlun. Mae rhagluniaeth yn fater dyrys yn diwedd. Ond mae'r rhaid i ni fod yn gyfrifol. Wel, beth ddigwyddodd fan hyn gyda Pedr ac Andreas, Iachau ac Ioan? Wel, mi fydden nhw wedi meddwl, mae'r fam yng nghyfraith fan hyn yn sal. Ac mae angen help. Ac fod yr arglwydd wedi darparu doctoried a'r heddlu a cyfreithwyr i ni. I ni dal i fod yn rhai sydd yn troi at yr Iesu. A dyna beth nath y dynion yma. Dyrchafu llygaid tuag at y mynyddoedd o'r lle y dawyn cymorth. Gai ofyn, ydych chi mewn argyfwng enaid yma heddi? Wel, at bwy y dylsech chi droi. A yw eich enaid yn llwythog, yn drwm, eich cydwybod yn eich condemnio. Wel, yn sicr pan ni'n dod i faterion yr enaid, i ni'n gwybod, i ni'n gallu troi at yr Iesu ym mhob sefyllfa, problemau iechyd, problemau ariannol, problemau i ni'n gwynebu tristwch a pob math o sefyllfa. Wrth gwrs, i ni'n gallu troi at yr Iesu ym mhob un o sefyllfaoedd hynny. Ond yn sicr fan hyn, pan mae'r enaid yn llwythog a'r cydwybod yn pigo at bwy o trwch, wel, does dim lle gwell i droi i fynd at yr Iesu ei hun. Oes, gennych un yr ydych chi'n pryderu amdanyn, da bwy i ni'n troi pan mae yna rai i ni'n pryderu amdanyn nhw. Llawer ohono ni fan hyn i ni'n gwybod am rai i ni'n pryderu amdanyn nhw. Aelodau o'n teuluoedd ni sydd ymhell o bethau Duw. At bwy y trôn? Wel, does nim lle arall i droi nag os. Dydyn ni'n mynd i troi at y meddyg i helpu problemau'r enaid. Ni'n gallu troi i ofyn i'r meddyg neu'r cyfreithiwr neu'r heddlu, dweud, wyt ti'n gallu helpu yr un sydd yn anwyl i mi i ddod yn ôl at bethau Duw? Dyn nhw'n gallu cyffwrdd nhw, a bethau nhw'n bobl da, beth nhw'n gallu cyffwrdd nhw. Dwi'n mynd i troi at un o'r aelodau'r cynulliad, dwi'n mynd i fynd at nhw a dweud, wel, fyddi'n bryderus, dwi'n mynd dod i'r cwrdd, dwi'n mynd dod i'r cwrdd, dwi'n mynd dod i'r cwrdd gweddi, does dim awydd am ffordd iachawdwriaeth, maen nhw'n dilyn ffordd y byd, a wnewch chi, sa nhw'n mynd i ddeall i pot bwy ni'n mynd i troi? Wel, at yr Iesu, dyma beth oedd rhain yn troi. Doedd dim lle gwell i fynd, dyna wnaeth y dynion yma, fe droeso nhw at Iesu Crist, roedd yna gyda nhw. Fe ddywedon nhw wrth yr Iesu am gyflwr y fam yng nghyfraith. Mae dweud wrtho yn dod â chysur, tybiwn ni bod yr rhai yna, Pedr ei hun, Andreas, gwraig Pedr, allai ddychmygu yr eiliad y dath yr Iesu mewn i'r tŷ. Hyd yn oed bod nhw ddim wedi dweud wrtho, dwi'n siŵr oedden nhw'n teimlo tipyn bach yn well. Ond yr eiliad bod nhw wedi mynd lan ato fe wedi dweud wrtho am gyflwr y fam yng nghyfraith. Wel, allech chi ddychmygu, hyd yn oed yn y dweud wrtho
am ei pryder, ar ran y fam yng Nghyfraith, mae hi'n sal ac ni'n poeni amdani. A mae'r broses o gallu dweud wrth yr Iesu. Yr un sydd yn abol ac sydd yn awyddus i helpu. Yr un sydd byth yn troi yn eidiau beichus i ffwrdd. Bydd wedi dod â cysur anferth yn y dod ato ac yn gofyn iddo. Ac yn sicr pan yr oedden nhw'n gwybod fod yr Iesu yn barod wedi helpu eraill. Ac yn gwybod hefyd, i ni'n gwybod, pan ydych chi yn ceisio'r Iesu, pan i ni'n gwybod y sawl a ddaw ato ef na fydd yn eich troi chi ffwrdd. Pam? Achos fod e wedi addo, mae'n dod â fwy o cysur i ni. I chi, os ych chi'n dod ar eich rhan eich hunan, os ych chi'n dod ac yn gofyn i'r Iesu'n helpu ni, o ran fi fy hunan, neu os ydych chi'n gweddio o ran rhywun arall, i chi'n gwybod fod yr Iesu yn eich croesawu chi, chi'n dod, i chi'n mynd i'r man iawn, chi'n dweud wrtho, dwi'n bryderus am hwn a'r llall. Neu os ych chi'n dweud am eich hunan, dwi'n bryderus am fy hunan, mae fy enaid mewn tywyllwch, dwi'n mewn carchar tywyll di. Wel, roedd y fam yng Nghyfraith yn sal yn ei gwely, adnod 30, ac yr oedd chwegwr Seimon yn gorwedd yn glaf o'r cryd. Rhaid bod y cyflwr yn un ddifrifol, a falle ar un darlleniad, falle byddwch chi'n mentro dweud, wel, falle dim sefyllfa rhy beryglus, doedd hi ddim ar fi'n marw. Wel, dwi ddim yn siŵr os allwn ni ddweud hynny, achos pan mae'r cryd ar rhywun, pan mae yna wres uchel, mae e'n ddifrifol, ond os oes gwres arnoch chi, mae e'n ddifrifol. Unrhyw un sydd â gwres y dyddiau yma, mae rhaid bod yn ofalus. Os oes gwres arnoch chi, os ych chi'n teimlo'n sal, ac yna chi'n rhoi llaw ar y talcen, i chi gallu dweud, mae'r corff wedi poethi. A mae wedi poethi gormod, ac os yw'n mynd dros rhyw lefel o wres, mae'n mynd yn beryglus iawn. Ac felly mae'n rhaid i ni heddi neu rhywbeth amdano fe, ac mae'n haws i ni ddelio gyda fe heddi, nag yn y dyddiau o'r blaen. Mae Matthew a Mark yn cyfeirio at ei chyflwr fel gwres, fel cryd, ond mae Luc, a oedd yn feddyg, yn ei ddisgrifio fe chydig bach yn fwy difrifol, Luc 4 adnod 38. A phan gyfododd yr Iesu o'r synagog, fe aeth i mewn i dŷ Seimon, ac yr oedd chwegwr Seimon yn glaf o gryd blin, a hwy atol ag asant arno dros ei hi. Ac felly mae Luc yn disgrifio fe fel cryd blin, un gwael, mae gwres uchel iawn arni. A pan mae'r tymheredd yn uchel, i chi'n teimlo'n ofnadw, chi'n siŵr o fod wedi cael profiad sawl gwaith o cael tymheredd uchel, mae'r corff yn mynd yn wan, chi'n teimlo'n sal, i chi'n teimlo'n boeth ofnadw, ac yna chi'n teimlo'n oer, ydych, mae'n rhyfedd pan mae'r corff yn mynd yn boeth iawn, ac yna chi'n crynu drostoch chi, chi'n meddwl bod chi'n oer, ond mae'r corff fel bethau ar dan, ac chi'n llosgi, ac mae'r bochau'n mynd yn goch, mae'r pen yn curo, mae'n dost, ac mae'n gyflwr peryglus. Ond i ni'n gwybod heddi, ni'n goffod cymryd meddyginiaeth, ni'n cymryd tablet, ac mae hwnna'n help, ond yw i dynnu'r gwres lawr. Ond i ni hefyd yn gwybod ar ben cymryd meddyginiaeth, mae rai falle cael rhyw glwtyn bach clair, chydig o ddŵr arno, ac yn ei rhoi ar eich talcen, gefn y gwddwg, ac mae hynny'n tynnu'r gwres i lawr. Beth sy'n rhaid, falle agor ffenest am eiliad hyd yn oed, i ddod ar tymheredd y stafell lawr, achos mae mor bwysig, rhaid tynnu'r tymheredd y corff lawr, chi ddim eisiau'r corff i boethi. Felly, mi roedd yn sefyllfa reit ddifrifol, heb fod gan Pedr ac Andreas y feddyginiaeth sydd ganddo ni heddi, a falle'r wybodaeth sydd ganddo ni heddi. Heb y wybodaeth bod rhaid nhw dynnu'r gwres me lawr rhywsut. Falle bod hi mewn peryg o'i bywyd. O dyna chi eiliad pan dath Iesu Grist mewn i'r tŷ. Dyna chi eiliad o ryddhad. Os gall unrhyw un helpu, fe allai'r Iesu helpu. Roedd eisoes wedi helpu llawer, ond yn ysbrydol falle rhai yma sydd yn sal, yn angeuol sal. Rhai yma wedi dod a'ch enw ger bron yr Iesu, ni wedi bod yn gweddio drostoch chi yn barod, wedi bod yn pledio drostoch chi. Mae rhai yma sydd heb gredu, rhai sydd wedi bod yma, rhai syliau yn ôl, a sydd dal heb gredu, a sawl gwaith ni wedi troi at yr Iesu, ac wedi'ch enwi chi, ac wedi cyflwyno chi ger bron yr Iesu. Rhai oedd arfer dod yma, misoedd blynyddoedd yn ôl, sydd heb fod fan hyn ers blynyddoedd, ac yn ddyddiol, ni wedi bod yn troi at yr Iesu ar ei rhanw, ac wedi bod yn eich enwi chi. Ni wedi troi at yr Iesu a ni wedi dweud, byd garog wrth honno. Cyfeillion, cymdogion,
cydweithwyr. Ni wedi bod yn dod yn nhw ac yn eu henwi nhw ger bron yr Iesu. O, bydri garog o'r rhain, y mae gres uchel arnyn nhw, maen nhw mewn cyflwr trienus, mae salwch angeuol arnyn nhw. Falle bod yna rhywun fan hyn wedi bod yn gofyn i'r arglwydd i ddangos i chi'ch hunan. Ni wedi bod yn herio chi dro ar ôl tro ar y siliau i ofyn i Dduw i agor eich llyged i weld eich cyflwr, i weld eich pechod. Ac efallai bod chi wedi cymryd y cyngor ac wedi gofyn. Ond y broblem yw ar ôl i chi weld eich pechod. Beth yw'r canlyniad? Wel, mae'n gallu bod yn frawychus, mae'n gallu bron iawn a fod yn gorfforol. Cofio clywed rhyw hanes, rhyw wraig a oedd yn helpu mewn tŷ yn yr Alban. Dwi'n gallu cofio'r hanes i gyd, bu rai fi gael rhyw pryd a darllen y mas i chi gair am air. Ond gweinidog yn dod i'r tŷ ac yn darllen a gweddio cyn mynd i'r gwely a gofyn i bawb oedd yn y tŷ ddod i'r ystafell ac roedden nhw wedi anghofio am yr wraig oedd yn gweini ac yn helpu ac fe ddath hi mewn dwi'n credu ac fe nath e darllen a gweddio a gweddio fel hyn i chi a gofyn i Dduw i ddangos i chi eich pechod. A dyna be nath hi. Ond am y flwyddyn nesaf fi oedd hi mor sal, oedd hi ddim yn gwybod beth oedd hi wedi digwydd iddi. A pan dath yn ôl y flwyddyn canlynol, clywed amdani, ac yr oedd hi bron iawn ar farw, allech chi ddweud. Ond beth oedd hi digwydd, fi oedd hi brofi ar gyhoeddiad o bechod. Achos pan i chi'n gofyn o Dduw agor llygaid fy enaid i weld fy angen am Crist, i ddangos i fi fy mhechod, dangos i fi fy nghyflwr, beth sydd yn gallu digwydd? Mae'n gallu cymryd cyfnod o un oedfa, ac cyn diwedd o'r oedfa i chi wedi cael eich achub. Ond i rai, mae'r broses yna ar y gyhoeddiad o bechod yn gallu cymryd wythnosau, misoedd, blynyddoedd hyd yn oed, ac mae'r Iesu yn dod ac yn dangos i chi beth yw eich pechod, a difrifoldeb eich pechod. Un peth sydd yn sicr, pob un sydd yn Gristion, fe fydden nhw yn cael y profiad o weld i pechod. Na mae'r rhai yn cael argyhoeddiad sy'n para blynyddoedd, eraill yn para eiliadau. I ni methu dweud pa mor hir mae'n cymryd. Hwna'n rhan o sofraniaeth Duw. Fe sydd yn dewis pa mor hir mae'r broses o argyhoeddiad o bechod yn digwydd. Ond, efallai bod na rhywun fan hyn sydd fel mam yng Nghyfred Pedr yn gorwedd ar y gwely ac bron iawn yn gorfforol felly. Chi'n teimlo'n wan a chi wedi gweld eich pechod a chi ddim yn gwybod beth i wneud am y peth. Dyna effaith y mae'n cael arnoch chi. Beth sy'n angen i chi wneud? Wel, dyma beth oedd cyngor y pregethwr i'r wraig. Nawr dangos, gweddia hyn, dangos i mi Iesu Grist. A diwedd y stori yw fe nath i hynny am hen blynyddoedd. Fe ddath e ar ei thrawsi ac roedd ei bywyd wedi trawsnewid. Fe welodd hi Iesu Grist ac fe gafodd i faddeuant pechodau. Ac fe gafodd i rhyddhad i'r enaid. Wel, a ydych chi yn y sefyllfa fel yna, felly efallai bod chi wedi gweddio ac wedi gofyn i Dduw i ddangos i chi eich pechod ac mae wedi eich gwneud chi yn sal, yn ysbrydol, falle bod e'n dangos elfennau, hyd yn oed yn gorfforol, mae fel baich drom ar eich enaid chi. A mae'n llusgo chi lawr, tynnu chi lawr, a chi ddim yn gwybod pa le i droi. Ac fel hon yn gorwedd, dwi ddim yn gallu codi ffen. I chi wedi bod yn y sefyllfa yna, mae'n ofnadwy, dwi'n cysau pan dwi'n cael y problem gyda'r gwddwg a pan mae'r gres yn digwydd. Dwi'n ddiolchgar, dwi'n ges i fy dolyg diwethaf, sa i wedi cael es blynyddoedd cyn, o'n i'n cael e bob blwyddyn am flynyddoedd, tua 10 mlynedd yn ôl. Ond ges i flas o'r newydd arno fe, dolyg diwethaf, ac dwi'n cofio methu codi'ch pen o'r listog, mae'n ofnadwy, mae'r pen yn curo, mae'n boeth, ond yn ysbrydol, dyna be mae'r rhai fel pan i chi dan argyhoeddiad o bechod, dydych chi ddim yn gwybod pa le i droi, ond y cyngor yw ar ôl i'r Iesu ddangos i chi eich pechod ac i ddangos eich cyflwr. O, gweddiwch hwn, dangos i mi Iesu Grist. Wel, gadewch i ni symud ymlaen, y cysur, y ceidwad. Ni wedi sôn yn barod am y cysur o cael yr Iesu yn y tŷ. Cysur ar ôl dweud wrtho am y broblem mae yna gysur ond diwe. Ond nid oes yna gysur yn gwybod fod presenoldeb Iesu Grist yn yr oedfa, yn y cartref. Mae yna rhywbeth amdano fe. Pan i chi'n mynd i gartrefu'r digred, i chi'n gwybod, i ni'n mynd mewn i gartref y digred. Does dim elfennau o unrhyw beth ysbrydol yna. Dylanwad yr efengil ddim arnyn nhw. Ac mor hyfryd i nhw fel pobl, i chi'n teimlo bod yna rhywbeth ar goll. Ewch chi mewn i gartref y diwiol, hyd yn oed nad oes yna lawer o bethau ysblennydd y byd yma. Mae yna rhywbeth am y cartref, mae presenoldeb Duw yno.
Pa mae'r Iesu yn bresennol, mae yna rhywbeth am y cartref, am y capel. Allwch chi fynd mewn i gapel, a dyw'r efengil ddim yn cael ei ffregethu yn erioed, ac mae yn oeredd. Ond mae yna rhywbeth am fynd mewn i'r capel mwyaf di-nod. Ond os yw presenoldeb yr Iesu yno, mae yna rhywbeth am y peth. Mae yna rhyw gysur, mae yna rhyw cynhesrwydd. Mae yna rhyw fendith yn dod mewn, a chi methu dweud ta'r pren yw e, neu'r ffenestri yw e, achos chi wedi bod mewn capel tebyg, ond doedd dim yr ymdeimlad yna. Ond mae'n mynd mewn i adeilad neu gwmnïaeth lle mae presenoldeb yr Iesu yno, mae'n help hyd yn oed y cam hynny. Ond ar ôl rhannu'r broblem, ar ôl dod a dweud yna be nath Pedr ac Andreas a Iago a Ioan, feith o'n at yr Iesu a dweud wrtho am y fam yng Nghyfred. Mae hi'n sal, mae'n help arni. Ond mae yna fwy o gysur na hyd yn oed dweud, adnod 31. Ac fe a ddaeth, ac a'i cododd hi fyny, gan y maflid yn ei llaw hi, a'r cryd a'i gadawodd hi yn y man, a hi a wasanaethodd arny'n twy. Wel, pa mae presenoldeb yr arglwydd yn y lle, dyna ryfeddodau sydd yn digwydd. Yn syth i ni'n teimlo i bresenoldeb. Ac mae e'n dod ar rhyw gysur i ni. Mae'n dod ar rhyw gadernid i ni. Mae'n dod ar rhyddhad i ni, ei fod e yma. Dyna yw ein gweddi ni bob dydd Sul. Beth i ni'n gofyn amdano bob dydd Sul? Nid i ni lenwi'r lle yma, mor hyfryd bydde hynny, ond ydyn ni ddim eisiau llenwi'r lle yma gyda phobl. Yn gyntaf, beth i ni eisiau wneud yw llenwi'r lle yma gyda presenoldeb yr Iesu. Ac yna, os yn ei ragluniaethau mae e'n dewis y bydd yn llenwi'r lle gyda pobl fydd yn addoli fe, mae hwnna'n rhan o'i sofraniaeth e, ac os yw'n rhoi clod iddo fe, yna dyna beth i ni'n dymuno. Ond beth i ni'n gofyn fwy nag unrhyw beth arall yw presenoldeb Iesu Grist yma yn ein plith ni. O, na fydd yr arglwydd yma gyda ni. Roedd yn hi Seimon Pedr. Roedd yna gyda nhw yn y corff, ond hefyd mewn ysbryd hefyd. Roedd mab Duw yno yn y cartref. Dyna i chi presenoldeb. Ni'n gofyn am ei ysbryd glan i syrthio ar y lle yma yn llenwi'r lle gyda'i presenoldeb. Dyna presenoldeb rhaid oedd bod yn hi Seimon Pedr. Lle falle gynt yr oedd pryder am iechyd y fam yng Nghyfred, ond yna yr oedd yr Iesu yno. A be ddigwyddodd fe aeth yr Iesu ati. Allwch chi dychmygu unrhyw ganlyniad arall, allwn ni ddim dychmygu unrhyw beth arall. Fe aeth Iesu Grist ac fe a ddaeth yn syth. Does dim adroddiad gwahanol. Dwi ddim yn dweud, os rhaid i fi, dwi newydd fod yn pregethu, dwi newydd fod yn dysgu yn y synagog, dwi newydd iachau un, a dwi wedi blino fe ain nes ymlaen. Dwi ddim ar fi'n marw. Ond mi roedd hi'n sal iawn. Ac fe ath e'n syth. Ni oedodd am gyfnod. Aeth ati ac a'i cododd hi fyny, gan y maflid yn ei llaw hi. Allwch chi ddychmygu sut yn ath e hynny? Dyna chi dynerwch yn yr Iesu. Doedd y fam yng Nghyfred ddim yn gallu codi ei hunan, roedd hi'n rhy wan, ond fe nath e godi hi fyny. Allwch chi ddychmygu yr un gorau fuodd erioed wrth ochr wely o salwch. Mae yna nyrsys yn does a meddygon, ac pan ni'n gweld nhw wrthi ar ei gwaith, y rhai y mwyafrif llethol dwi wedi gweld ta beth. Dwi'n gweld nhw'n dod ac yn eistedd neu'n sefyll wrth ochr y gwely. Ac mae yna dynerwch yn eu llais nhw'n aml iawn. Bron bob tro dwi wedi weld e. Ac maen nhw'n helpu. Ac falle os eisiau codi nhw fyny, chi'n gweld maen nhw wedi cael ei dysgu sydd wedi dweud yn iawn, ond chi'n gweld pa mae'r rhai yn byw ei swydd. Chi'n gweld y ffordd maen nhw'n gweld y boi, neu falle maen nhw'n helpu'r claf i fyny. A dyna Iesu Grist fan hyn. Sut yr oedd e'n helpu? Allai ddychmygu fydde fe wedi bod yn well unrhyw nyrs ac unrhyw feddyg. Mi fydde wedi bod y gorau. Mi ath e ati. Ac doedd e ddim yn edrych lawr yn dweud, ti'n ei gormod y ffys. Doedd e ddim i felly. Mi roedd e'n llawn gofal a thynerwch. Oedd e'n gweld effaith pechod ar gorff dyn bod wedi dod â salwch yn ni, ac mi fydde wedi tristau am hynny. Dyma be mae pechod yn ei wneud. Mae wedi dod â marwoled, mae wedi dod â salwch, ac roedd ei galon yn mynd mas ati, ac mae'n mynd ac mae'n estyn ei law ac yn gafel yn ofalus yn ei llaw ac yn ei thynnu hi fyny. Yn gallu dychmygu'r sefyllfa gofal, y llais tynner, lle dychmygu, yn wedi pan mae gwres arnoch chi, mae rhywun yn dod mewn i'r stafell ac yn siarad yn normal. Mae'n brifo'r pen. Mae pen tos da chi.
Llai ddychmygu byddai'r Iesu wedi defnyddio llais tyner, ond y tynerwch mi roedd na nerth. Dyna chi bŵer, beth oedd fan hyn yr holl alluog, yr un a greodd y byd, yn dod at hon. Lyc 4:39, ac efe a safodd uwch I phen hi, ac a geryddodd y cryd. A'r cryd a'i gadawodd hi, ac yn y fan hi a gyfododd, ac a wasanaethodd arnyn twy. O, fe gyrryddodd y cryd. O, mae'r Iesu yn abal I dywelu stormydd mwyaf garw, yn gallu agor llygaid y deillion, yn gallu agor clistiau'r byddar, yn gallu atgyfodi'r meirw, ac yma ni'n gweld yr oedd yn dweud y gair ac yn y fan daeth Iachad. Dyna chi nerth. Fe gafodd Iachad llwyr yn syth. Ni'n gweld i'r gwres ddiflannu yn syth. Dyna yw Iachawdwriaeth. Pan mae'r Iesu, pan ni'n dod at yr Iesu, ac pan mae'r Iesu'n dod ato ni, mae'n abal ac yn awyddus I iachau yr enaid. Dyna chi gyflwr trienus sydd ar yr enaid, pechod yn peri, nad ydych chi'n gallu eistedd I fyny hyd yn oed. Chi'n modd, pan mae pechod yn rheoli ac yn teyrnasu, dydych chi ddim hyd yn oed yn gallu gwrando ar un bregeth. Mae'n od ydyw e. Ond dyna beth sy'n yn wir, dyna beth mae pechod yn neud. Pan mae rhywun yn sal gyda gwres, dyn nhw ddim yn gallu gwrando ar sgwrs. Maen nhw'n mynd mewn a mas o drwm gwsg, ac dyn nhw ddim yn gwrando arnoch chi. Ac yn yr un peth, pan mae pechod yn dod ar draws enaid, chi ddim hyd yn oed yn gallu gwrando ar un bregeth. Petai ni'n mynd lan ar rhywun ar ddiwedd pregeth, sydd dal yn ddigred, a gofyn nhw am beth gafodd y bregeth I bregethu heddi. Bydde dim clem da chi. Falle ambell I pwt. Dyna beth mae pechod yn ei wneud. Mae'n peri nad ydych chi'n gallu canolbwyntio, nad oes awydd I ganolbwyntio. Chi ddim yn gallu byw i'r pwrpas eich creuwyd chi. Pan mae rhywun yn sal gyda gwres, maen nhw'n gorwedd ar y gwely, a dim dyna beth yw bywyd normal. Bywyd normal yw codi ar eich traed a mwynhau bob dydd. Ond pan mae salwch arnoch chi larfod am ryw fath o pechod. Dydy'r byd ddim yn byw i'r pwrpas y creuwyd nhw. Rydym ni fel un yn gorwedd mewn gwely, yn rhy wan I fyw i'r pwrpas, I ogoneddu Duw a'i fwynhau am byth. Rhyw fodoli yw bywyd heb Iesu Crist. Ond pan daw'r Iesu, mae'n abal I ddelio ar afiechyd angheuol o bechod, ac mae'r enaid sydd yn farw yn ysbrydol yn cael ei ddelio gyda'r Iesu. Mae'r ysbryd glân yn gallu bywhau yr enaid yma. Mae'n plannu'r hedyn o fywyd yn yr enaid. Mae'n delio yn problem ni nad ydym yn ddigon da i'r nefoedd. Mae'r Iesu yn gallu delio'r cyfan. Dyna wnaeth Iesu Grist yn ei fywyd pan daeth e'r byd. Nath byw y bywyd perffaith. Yn cadw'r gyfraith yn ein lle ni fedrwn ni ddim wneud hynny. Roedden ni'n rhy sal. I ni'n farw, doedd dim posib I ni fyw bywyd digon da I blesio Duw, ond fe ddath Iesu Grist, ac fe nath fyw bywyd perffaith yn ein lle ni. Fe ath e'r groes, ac fe ddeliodd ar gosb I ni'n heiddi am fethu cadw ei gyfraith ac pan ath Iesu Grist ar y groes, I ni'n gwybod yr hanes na'n ddigon da. Pam ath Iesu Grist ar y groes? Oherwydd I ddew ei gosbi, nid yr Rhufeiniaid, nid yr Iddewon, croesoliodd Iesu, nhw oedd yn rhan o'r roed yno, ond yn rhan o'r agluniaeth Duw, oedd o'n trefn Iachawdwriaeth, yr oedd y tad, yr hoed y mab ar y groes. Pam? Achos mae'n cosbi Iesu Grist am ein pechodau ni. A pan tywalltwyd ei waed ar y groes, mae hyn yn arwydd ei fod wedi rhoi ei fywyd yn llwyr. Pan roedd y gwaed yn llifo, yr oedd y bywyd yn llifo allan ohono, a pan bu farw, yr oedd yn brawf bod wedi cymryd y gosb eithaf yn ein lle ni. Yn ei waed y mae modd felly I ni gael maddeiant, I ni cael ein glanhau, y mae'r gwaed yn golchi pob briw, pob staen I ffwrdd. Mae'n rhoi iachad ysbrydol llawn I ni. Dyma sut y mae Iesu Grist yn gallu'r iachau yr enaid sydd mor sal. Roedd mam yng Nghyfredd 4 yn reit sal ar y gwely. Ond I ni llawer gwaith yn ysbrydol yn farw hyd yn oed. Dydyn ni ddim yn gallu cyffroi hunan I fod yn ysbrydol. Dyw dod i'r capel ddim yn ddigon da. Dydy darllen y Beibl ddim yn ddigon da. Dydy canu'r emynedd ddim yn ddigon da. Mae'r rhaid bod na fywyd ysbrydol yna. Sut mae hwnna'n digwydd? Trwy Iesu Grist. Fe sydd yn iachau yr enaid. Fe sydd yn agor y llygaid. Fe sydd yn dod a iachawdwriaeth.
Ac pan mae Iesu Crist yn golchi pob pechod i ffwrdd, nid oes yr un cyhuddiad yn gallu cael ei osod yn ein herbyn i byth eto. Mae ei berffeithrwydd yn ein gorchuddion llwyr. Dyma beth yw iachawdwriaeth. Mae e'n iachawdwriaeth lawn, yn syth. Does dim amodau. Dyma beth ddigwyddodd. Fe ddodd Iesu Grist ac fe gyrryddodd e'r cryd i'r gwres i fynd ac fe gododd i fyny ac wrth godi fyny fe wellodd i yn syth. Heb amodau. Nath Iesu Grist ddim dweud, nawr te mam yng Nghyfred 4, mae angen i ti wrando arno fi, mae angen i ti ddweud hyn a llall ar fy ôl i, mae angen i ti cymryd hyn a llall. Na, yn yr achos yma, fe nath ddweud cyrraedd i'r cryd ac fe Iachau di'n sydd. Yn ysbrydol, dyma beth sydd yn digwydd. Pan mae Iesu Grist yn dod, dyw e ddim yn gosod amodau. Dyw e ddim yn dweud rhaid i ni wneud hyn a llall. Dyw e ddim yn dweud, mae rhaid i chi addo bod chi'n dod i bob cwr gweddi mwyn cael iachawdwriaeth. Dyw e ddim yn dweud hynny. Wrth gwrs, ar ôl credu, byddwch chi'n disgwyl bod chi eisiau bod yn y cwr gweddi, ond dyw e ddim yn eich achub chi. Dyw e ddim yn dweud mae rhaid chi fod yn bob un oedfa, 2 oedfa ar y sul mwyn ennill iachawdwriaeth. Dyw Iesu Grist ddim yn dweud na, ond byddwch chi'n disgwyl bod pob enaid sydd wedi derbyn iachawdwriaeth eisiau bod na, ond dyw e ddim yn ennill iachawdwriaeth i chi. Dyw e ddim yn dweud mae rhaid chi helpu eich cymdogion, mae rhaid chi helpu hwn a llall. Dyw e ddim yn dweud hynny. Does dim amodau. Dwi'n dod yn waglaw. Dim byd yn fy nwylo i gerbron yr Iesu. I chi'n dod ato fe, chi ddim yn gallu dweud oedd yr Iesu, mae rhaid i fi ddangos fy mywyd y pethau da dwi wedi wneud. Erbyn hyn, fe fyddwch chi wedi gweld bod eich gorau chi fel bratiau bydron. Os ydych chi wir wedi deall iachawdwriaeth, fyddwch chi ddim yn mentro dod a'ch gweithredoedd da i'r Iesu. Achos erbyn hyn, fe fyddwch chi wedi gweld mae pechadurus yw'r cyfan. Ac does ganddoch chi ddim i'w gynnig. Chi'n dod yn waglaw. Ond dyw'r Iesu ddim yn gofyn am amodau. Beth i ni'n gweld fan hyn? Y mae iachawdwriaeth, y mae iachad yn cael ei rhoi ar y gorchymyn, ar y gair, yn syth ac yn gyflawn. Mae'n rhyfeddol yn diwedd? Mae'n wyrth? Wel, i orffen. Canlyniad yr iachad. Wel, adnod 31 ac efe a ddaeth ac a cododd hi fyny gan y maflid yn ei llaw hi a'r cryd ac a dawodd hi yn y man a hi a wasanaethodd arnynt hwy. Ar ôl yr afiechyd ac yn sicr pan yn un sydd wedi bod â gwres uchel, os ych chi'n gwybod rhywbeth amdano fe, mae'n gallu cymryd amser i'r corff ddychwelyd i'w nerth blaenorol. Mae'n rhyfedd yn diwedd pan ych chi'n gweithio, wedig yn yr ysgol neu lle bynnag i chi'n gweithio, a chi wedi bod yn sal, falle wedi bod yn bythefnos gyda gwres uchel a wedi colli pwysau, a falle ar ôl diwrnod o peidio cael gwres, chi'n teimlo mae rhaid mynd nôl i'r gwaith. Chi roi wedi bod yn y sefyllfa yna, mynd nôl i'r gwaith, llond dosbarth o blant, ac chi ddim pryn yn gallu para'r dydd. Mae'r corff mor wan, ond i chi'n well. Does dim gwddwg tos dim mwy. Does dim pentos da chi ar y dechrau. A does dim gres arnoch chi. Ond erbyn diwedd y dydd, i chi teimlo bod chi wedi mynd camau yn ôl. Pam ni, doedd y corff ddim wedi cryfhau eto. Mae'n gallu cyfyn amser i'r corff ddychwelyd bron iawn allech chi ddadle. Fe ddylsyn ni fod yn gallu cael hawl i fynd allan i'r dre neu fynd allan am drip i cael paned am cwpl o ddyddiau ar ôl salwch. Achos dyna beth sy'n adeiladu chi lan i fynd nôl i'r ysgol neu nôl i'r ysbyty neu nôl i le bynnag i chi'n gweithio. Mae'n cyfyn amser. Mae'r awydd am fwyd yn dod nôl yn raddol. Pan i chi wedi bod yn sal, mae'n cymryd, i fi, mae'n cymryd rhai wythnosau cyn bod yr archwaith na, y ddymuniad am fwyd yn dod nôl. A chi ddim yn bita faint oeddech chi o'r blaen. Falle yn beth da, achos rhai ohono ni, ond i fi yn sicr, falle fod yn beth da bod yn sal ambell oedd, achos colli chydig bach o bwysau. Ond mae'n cymryd wythnos, bethau, 2 wythnos ambell oedd, i fi fynd nôl i bita'r maint dwi fel arfer yn bita. Pan i chi'n sal, mae'n cymryd spel, ond beth sy'n digwydd fan hyn? Mae'n well yn syth. Mae'n gwbl iach, fe ddeflannodd y salwch. A be ddigwyddodd wedyn? Ni'n gweld o dim hyd yn oed arwydd o wendid o gwbl. Fe aeth ati yn syth i wasanaethu. Nawr, dyw hwnna ddim yn normal yn y corff. Ond i bai bod Iesu Grist yn eich iachau, chi'n gorfforol. Dyw e ddim yn rhywbeth naturiol. Mae hwnna'n rhywbeth sydd yn cymryd sbel i ni gryfhau, ond fan hyn yr oedd yn gyflawn. Ond yn fwy na hynny, ni'n gweld prawf ohono fe hefyd. Dyna beth sy'n bwysig fan hyn. I ni'n gwybod bod Iesu Grist pan mae'n iachau, mae'n mynd i fod yn iachad rhyfeddol,
cyflawn. Ond beth ni'n gweld fan hyn yw prawf ohono hefyd. Fe ath hi a gwasanaethu arnyn nhw yn syth. Dyna sydd yn digwydd i'r enaid sydd yn dod at Iesu Grist. Pan mae Iesu Grist yn iachau'r enaid, mae'n maddau pob pechod, mae'n golchi pob staen. Does dim un pechod mae'n gadael i fod. Mae wedi golchi'r pechodau, ni heb i pechu eto. Mae wedi golchi'r cyfan. Y rai fyddwn ni'n neud mewn 2 mlynedd, y rai fyddwn ni'n neud mewn 10 mlynedd. Mae Iesu Grist yn maddau'r cyfan. Mae wedi golchi pob staen i ffwrdd. Ac ni'n gweld pan mae enaid yn dod at Grist, ac mae Iesu Grist yn maddau iddyn nhw, ac maen nhw wedi dod at y groes, ac maen nhw wedi pledio am faddeuant, ac maen nhw wedi dod yn waglaw, ac mae gwaed Iesu Grist yn ei golchi nhw'n lan, ac mae Iesu Grist yn o'i clogi'n perffeithrwydd drostyn nhw, ac mae'n cymryd y baich o pechod, ac yn ei hoelio i'w groesau, ac mae'r hyddhad ar yr enaid, ac mae ei weld. Ond y prawf ohono fe, ni'n gwybod nawr y mae'r enaid yn byw fel yr oedd fod wedi ei greu i fyw, i ogoneddu Duw a'i fwynhau am byth. Nawr mae'n rhywbeth wedi digwydd i'r enaid, mae wedi cael ei iachau. Nawr mae'n dechrau byw. Nawr mae'n byw i ogoneddu Duw, ac nawr mae'n byw i fwynhau cwmniaeth yr arglwydd. Nawr mae'r enaid yn fodlon, ac yn byw i'r pwrpas cywir. Nawr, y modd y mae'n gweld pob dim, mae'n effeithio pob dim, pob dewis, pob penderfyniad, ei nod yw gogoniant Duw. Mae yna rhywbeth wedi digwydd i'r enaid, a mae'n byw i ogoneddu Duw. Mae am wasanaethu ei arglwydd yn syth, ym mhob cyd-destun, roedd yr arglwydd yn nerth i'r enaid i fyw mewn modd sydd yn plesio ac yn gogoneddu Duw. Dyma beth sydd wedi digwydd, mae'r gwirth wedi digwydd, ond i ni'n gweld y prawf. Pan mae pobl yn gwneud proffes, a dydyn nhw ddim yn ymwahanu o'r byd, mae rhaid amau'r broffes. Mae rhaid. Mae rhaid i ni roi rhyw fath cwestiwn. Pan mae rhywun yn proffesu bod yn Gristion, ac does dim awydd i fod yn hir arglwydd, gymaint a sydd ffosib. Does dim awydd i ddarllen ei airau yn ddyddiol. Does dim awydd i gyfathrebu gyda'r arglwydd yn ddyddiol trwy weddi. Mae rhaid bod na rhywbeth o'i le. Achos pa mae'r enaid wedi cael iachad gyflawn, mae prawf ohono fe. Fe nath hon wasanaethu'n syth. Psalm 55:22. Bwrwd y faich ar yr arglwydd, ac fe ath gynnal di ni ad i'r cyfiawn ysgogi beth. Mae'r arglwydd yn cynnal y rhai o fi oedd yn sal. Mae e'n cynnal ni trwy bywyd. Pan ddaw treialon, fe roedd ar gallu i ni bwyso arno, gan y mae yn parhau gyda ni, a gofalu amdano 1:4-5-7, gan fwrw eich holl ofal arno ef, can nes y mae fe'n gofalu drostoch chi. I ni nawr yn gwybod fod yr Iesu nid yn unig wedi fe iachau i, ond mae e'n gofalu. Philippiaid 4:9. Na ofelwch am ddim, either ym mhob peth mewn gweddi ac ymbyl gyda diolchgarwch, gwneler eich deisyfiadau chwi yn hysbys ger bron Duw. Grandewch ar hwn, a 13, yr wyf yn gallu pob peth trwy Grist, yr hwn sydd yn fy nerthu fi. So nawr, os ydw i yn Gristion, os ydw i wedi derbyn maddeuant pechodau, yr wyf yn gallu gwneud pob dim yng Nghrist. Ynddo fe? Yr hwn sydd yn fy nerthu i wasanaethu. Mae yna brawf fod Iachau dwriaeth wedi dod. Dwi'n pwyso arno, mae yn fy nghynnal i, mae yn gofalu amdana i, mae yn fy nerthu i fyw mawl a clod iddo fe. Mae'r arwyddion o fywyd yno i'w weld. Yr awydd nawr i fyw i ddangos diolchgarwch. Mae bywyd o ddiolch. Dyna beth yw bywyd y Cristion, bywyd o ddiolchgarwch. Yw bywyd y saint. Yr rhai sydd wedi cael maddeuant, fe fyddant yn byw eu bywydau, yn fywydau o ddiolchgarwch, yn ddyddiol fe fyddant am wasanaethu. Dyna beth ddigwyddodd i fam yng Nghyfreth 4. Pan dath yr Iesu, fe orchmynodd i'r cryd i fynd ac yn syth fe ddiflannodd. Ond fe welwyd hyn pan wasanaethodd honno y rhai oedd yn y tŷ. Wel, chi'n gwybod, os ydych chi'n dod at Iesu Grist, os ydych chi'n pledio arno fe, os ydych chi'n galw arno fe, i'ch iachau chi, i'ch maddau chi, i'ch golchi chi, i'ch rhyddhau chi o faich pechod, mae'n dod ac mae'n gallu delio'ch pechod. Ar eiliad mae'n hoelio'r pechod at y groes. Be sydd angen i ni wneud? Wel, dangoswch hynny trwy wasanaethu fe. Ac fe a ddaeth ac ei cododd hi fyny. Wel, Falle trwy ras bod na ryw rai hyd yn oed heddi y bydd yr Iesu yn dod ac yn eich codi chi fyny.
gan y maflud yn eich llaw, a'r cryd neu'r pechod, a'i gadawodd hi yn y man, a hi a wasanaethodd arni'n twy. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist. I ni yn diolch i ti am ei dynerwch am ei nerth am ei allu, o Dduw, ac i ni yn gweddio bydd ei bresenoldeb yma heddi, ac y bydd na ryw rai yn dod at yr Iesu, ac yn pwyso arno, ac yn credu ynddo, ac yn edifarhau. Ac o Dduw, yr eiliad honno, lle bod mae ddeiant yn cael ei rhoed, i ni yn gweddio cael weld hynny trwy fywyd o wasanaeth. Teirdd helpa ni yn hyn o beth. I ni'n gofyn hyn trwy enw ac heiddiant ein hardwydd Iesu Grist. Amen. Dewch i ni orffen ein gwasanaeth trwy ganu'r emyn rhif 571. 571. Boed fy mywyd oll yn ddiolch. Dim ond diolch yw fy lle. Ni wna gwaredigaeth ragor i greadur is yn e. Nid fi ddewisodd yr emyn yma, ond mae'n addas iawn i orffen y gwasanaeth yma. Boed fy mywyd oll yn ddiolch, dim ond diolch yw fy lle. 571 gen i sefyll i'w chanu.
nawr bydd i'r ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd lan fod gyda chwi all hyd byth.